Mohan kote jabole ase aji? Hamok Resort. Cha. Hamok Resort. Mohan etia Hamok Resort te jabole ase, etu bacha khan loi na. Hello and welcome back to another video. To aji mohan etia etu bacha khan na, bacha khan ke loi jabo. Takhan bi utai school jai jai kena alsi lage na, to karne mohan aji takhan ke loi na olop birabole ase. To Hamok Resort te na. To apni khan sai thakibi. To hala teka. I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run aground. I feel I'm burning up inside. Don't hear me crying. I feel like everyone's alive, and I am dying. 'Cause you are all I need. The reason I breathe. Mohan charjon ase. Aru bacha khan ki kora nukuri aru eman bhir. Jabole nishina khan. Ko dukan chulai ase na karne? Dukan ni ase na, jada na ase, na. Ne, ina chiram no. Thama, thama, thama. Eman dikdar ase, mohan charjon sabi. Yeah, khana diba. Etu ase de, uchishe. Shilo mele nang eji pakla. Ja. Come here. Start up. Ite rakhi dibo de. Kena. Itu. Chum hawa mi. Sorry. Ha. Moikhan yate bitor te ghusibo. Jaga toh. Eman tas tas pura helmet lagai sholibi. Pura helmet bi sabi. Palo, palo. Wah, wah, wah. Humo nya. Itu humo. Nanang. Wah, phone. Da. Chun zala toka. Ko zala ja? Rhino. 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 Kue pichon. Hey. To bishi phungi sai, phungi. Etu ase yate rest kuribole la na. Etu toh moi toh khela. Jaga toh ani enika ase na, sabi, eman sundor. Eman sundor jaga. Chi, oh, chi, mira, mira. Hello, chi, mas, mas. Bacha khan aji first time ahi ase, toh eman khushi sabi. Kote kote polai na jane. Wah, tu bishi phunga. Wah, eman sundor ase sabi, tu bi olai. Ji, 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 ji. Chun dusra to nang. To thiya ish. Hi, Lisa. Please subscribe. Please subscribe. Subscribe. Like. Bacha khan khela bacha khan opor te jaga thaki dikhai dibo etu. Uchin digi, uchin mbo. Nya la chunga. Kome ma la chunga. La shubir jam. Yin zo. No, chalo ye, chalo chunga, chalo. Zo, chalo chunga, chalo. Nya chunga chunga. Nya chunga. Manu khan bi ase. Oh. Chungwa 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 mande in tamara chungwa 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 in tam zo chungwa chungwa za. Remember. Remember. Na chungwa chungwa in tam zo itang de zo. Che chala jo chana. Ejo karga de. Chilo, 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 chilo. Chilo, chilo, chilo. Olop khushi kuro dai tiole. Tahan tu tai class jai jai na ase na. Alsi hoi jai na. Tahan aji Sunday ase, tahan ke bohi ase. Iman kheli ase tahan. Sorry, aji Saturday thakishe, tahan only video tu Sunday te upload kuribo pare. Etu la video tu. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn, it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy, I need some silence, please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface, it makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. Olai jabo etia toh. Ita dega. Ni lang. Ya ba yo. Ita dega. Etu thakishe jaga toh na. Toh moi la video te para khotom kuri dibo, moikhan ke bacha khan ke loina ahishe. Moikhan olop khushi kuribole karne na. Etia para ghor te jai jabole ase aro next vlog karne rukhi thakibi, moi plan ase na. Toh mountain, Bukhala mountain sobse uncha te jabo karne moikhan bi plan kuri ase. Asol etu la jaga toh bacha khan karne bishi bhal ase, kile koile bacha khan kheli jaga khan bishi ase na, etu karne. Etu karne bacha khan class chuti thaka time te loi na ahina olop kheli bole di na, tai khan bi khushi kuri bole di. Etu ase rasta la osor te. Toh moikhan etia olai jabole ase. Tai khan olop enjoy kuribole dishe, khushi kuribole dishe bacha khan na. Eman khushi ase tai khan bi. Toh etia loi na bacha khan ke chuti thaka time te loi na ahibi na. Etia 10 taka ticket, ekjon te 10 taka ase, toh di na olop bacha khan ke olop khushi kuribole dibi na. Etu khan, tai khan bi class jai jai na toh alsi lagi jai na. Etu karne kitabh toh loi na ahina kheli bole dibi de, ena janai di ase bacha khan. gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.